Mwatambulwa kumusanza kwesu. Gwalonko tuzumana na mulwendo lwesu akabuku ka Myezi. Kabuku kalembwa ba AM Jimamu. Mwiki ya mana twakalikulanganya Cibalo 4. Kouti mubuza ukasuno tulazumana na Cibalo 5. Ganda kanini Mei. Mwezi wa ganda kanini ulalipandulula wini. Gwanda kokuti kuhampeo. Aloku juiria kumamanino iliamba kuti ganini litutondeha kuti impeo jino jindi tiri njipe. Hindu hichitika mwezi oyu hinji kapati. Kumatarikiro a mwezi oyu bantu bonse babamba matala abo kuti babike kabotu hakulia habo mugati. Kusanguna balaya kamatala atubule ahinkuntu ihakubikira ndongwe. Oyu turi ngo mulimo urikepe. Kambo ejino jindi mapopwe ayuma. Alimwe ayanda kutebulwa. Kutebula mapopwe jirenderana akuhandongwe. Kabera inga milimo ya hulaga pati muminzi. Lugugu mapopwe manini. Alimwe ata jisa amakwelele manji. Gusala lugugu nchintu jiumu. Batonga banji tabasari mbuto yabo mumunda. Abobo mapopwe asikabuyo kumunzi kuzwa mu myunda. Alasala ulwa kuti mapopwe mapati abikwe mu butala bubotu. Mahonto mujisanza. Mapopwe mahonto ngakulya jindi ja mpeo. Ganji balombwana balanguzu inga balijisimatara obire. Bumwi mbwamuga intu abana bakwe. Alimwe mu butala obu momuzwa mapopwe akulya. Bumwi butala mbwa mwalumi. Obu butala bwitwa kuti simugawu. Omumomuzwa mapopwe aguha. Nokuba kujinchana ahintu himwi yobatajisi. Gubantu bakwete mali. Na mapopwe amana mumatara abamaga intu. Inga batarika kubanza mapopwe ajiraliro kuzwa kuti simugawu. Oyu mwezi wa ganda kanini. Batonga nchejindi no batarika kwamba hintu ihajindi kubana babo. Ogu kuitwa kuti kwana. Batonga balijisi hano hinji. Pesi hiragata hakulemba nkambo jimwijindi himbwa buya. Guli kwana kwa mihobo yobire. Gulabika akwana kwini. Gulabika nkubu hanya hintu himwi higata hakuti kubonwe muntu ujisi busongo. Lino ndianda kumutonde hatulabiko tumwi. Muntu ubuha ndinolemba M. Kokuti mubuyo muntu uhuwa ndinolemba K. Kokuti kuingula. Lino nsiyandi kumwambira tulabiko tunjine. Ndiramba buyo tuli 10. 1 M. Kago K gagaha. M twagenda na muleyaleya K mubwa. Lino awa muntu wingula wajihiba nkambo kwenda na muleyaleya jipandurira kuti mubwa. Kambo ulaleyaleya mwani kuya bwenda munzira. Ntotu atumwitulabi. 2 nkago gagaha. M bulabwa siluwe tabukalwe nzinini. K muliro. 3 M nkago K gagaha. M teoria mubungubungu gonse nkwelio. K mbuji. 4 M kago K gagaha. M zinguruga juru bagume gampa. K mahu. 5 M kago K gagaha. M sena uso wasondoga chaulunganya masusu. K gahuma na bagalala. 6 M kago K gagaha. M ipopweria kumunyinza ngujantumpula. K togo higulia nkwera mwana wagwe numusimbi. 7 M nkago K gagaha. M insimbiria maala lilangula gutwa. K ndihuma iliawa. 8 nkago K gagaha. Tetere ulanjira muri dingingoma tanjiri muri tetere. K lugoma lulanjira munongo pesi inongo tinjiri mu lugoma. 9 nkago K gagaha. M zingu jigwegwe. K
ndubalo kuchirudi chang'anda 10 nkhago K kakaha M hiranywa nkumwi K masomo ang'anda gwana gwalo nkumbi pesi gwalo gwana nkwamba hintu hakachitika kaindi ejejindi mwamana kulalira mugwana muntu wana utalika amajua kuti mbuganinga muntu uhuwa ulati garangati ndabona chirainda kupota kuti ndimwanine kano kahonto buyo mubuku eli M mbuganinga K garangati M gwali bana bobile bamuhala eryo buzo bumwi muhonto wabana abo wakabweza lwendo lulahu wiyabulanga ulabwami jindi nakasika amulonga wakajana kajembere galasamba kabera gakamwita kuti akakutaule walo mwana oyo wakazumina kusaha kajembere ako kanunka eryo kajembere kakamba kuti mulombe oku nkhoya uyakujana bayuni bobile ibayimba kuti goleta goleta eryo ukabe amanu utakaunki kumuyuni ujiswi ijwi pati ukaye kumuyuni ujisi ijwi shonto oyu mwana wakazumina azumine buyo wakachitambubonya bwakamba kajembere ako nkabera aka kayuni kajisi ijwi shonto gakamupa jinkuli chipati musankwa oyo akumulailira kuti akayake ng'anda mpati akubika chinkuli ejo mumonya oyu musankwa wakachita bwakamba muyuni eryo chinkuli ejo jakanduka kabera kwazwa ng'ombe nkhuku mpongo mbelele ahintu himwi hibotu kabera omwe musankwa nakabona kuti mwana wakwapo wahuba awalo wakasoreka kwinkha kubusena oko kwakazwa munyina pesu walo takwe nakazumina kusaha kajembere ako kakajana mumulonga eryo wakakaka kuswirira mbwakakali kumulayirira alimwe nchintu chusiha kapati kujana kuti oyu musankwa wakakuhuwa juni pati liita kuti goleta goleta ero juni liyakamupa chinkhuli akumulayirira kuti akayake ng'anda itakwe akalyangope kabela alagwe akalale mumo jindi cha masiku jinkhuli chakwe jakanduka kabera kwazwa bashumbwa abasunthwe oyu musankwa vakamuluma banyama aba mwana unhamanu akulayigwa ngukomena kapotu jamana jano jangu oku akwalo nkhwana kuchitika mukanda kanini pesi chino chindi gwana kuyabucheya khambo basunu balabereka kapati chindi cha masikati hiryo yabo yakali mu myunda nchechindi novahireta kumunzi kuti iho khalire nkhuko makuba onse ndongwe amapopwe nohiretwa kumanda eryo bantu bajisi tukochi ihikati lyonse kapipiriri kuleta hiryo ehi nonzuboya mukamambo atugole mponawa atukawuswanga nali muhikibola mu Cibalo 6 mbubo